Gelê qutabîyan, vir jî em di dest pişka siyekên bendê heştê ku ew ji babetê hokarê lêkera û hokarê oksên in. Aya roman bi hokarê lêkera û hokarê oksên çi ye gelê qutabîyan? Hokarê lêkera we ye ew made ku dişên madeyekî dîtir lê biketeve. Anku ew made ew ê oksan li ser rî didetin. Û hokarê oksênê çi ye gelê qutabîyan? Ew made ye ku dişêt madeyekî dî oksênît. Anku ew made ye ew ê lêkirdin li ser rî bide. Heger em bên virê wekî nimûne bi xwe werbigirîn gelê qutabîyan. Bo nimûne karlêkeke oksan û lêkirdinê wek ZN komkirinî CO muceb du dibîte ZN muceb du komkirinî CO. Heger em bisekinî aya kîşkî oksandin rî de û kîşkî lêkirdin gelê qutabîyan. ZN virê tuxmê serbest e borgî wî sifr e bo muceb du anku ZNî bo wî oksana rî dayî. Û CO li vêrê muceb du ya bûya sifir anku ya kêm bûy. Anku li vêrê CO'yî bûyî lêkirdin ya rê dayî. Sekenê gelê xwe tabiya. Raman bi hokarê lêkerewe hokarê oksên çi ye? ZN oksandin rê da. ZN bo eger ku lêkirdin bo CO'yê rê bidetin. Çimkî ZN'ê du elektron dane ayonê mucebê CO'yî Anku CO'y bi xwe du elektron ji ZN'ê wergirtin. Anku CO ji egerê ZN'ê lêkirdin bo rî da, ji ber hindê ew modê oksandin ser rî de dibîte hokarê lêkerewe. Heger em bisekinê beramberî wê jî gelê xwe tabiya. CO'y du elektron bi xwe ji ZN'ê wergirtin. Anku CO bo eger ku oksandin bo ZN'ê rî bidet, anku li vêrê CO dibîte Hokarê oksênê. Ev e nimûnek ser şirovekirina hokarê oksênê û hokarê lêkerawe. Gelê qutabiyan, verê ji me babetê hêza hokarê oksênê û hêza hokarê lêkerawe heye. Gelê qutabiyan, çend tuxmek hokarekê oksênê yê bi hêz bît beramberî wî dibîte hokarekê lêkereweyê Lawaz. Û çend tuxmek hokarekê lêkereweyê pêz bît beramberî wê dibîte hokarekê oksên yê lawaz. Ew tuxmên çalak yên heza wan bo windakirina elektronan ya zor ew dibine hokarekê lêkereweyên pêz bo nimûne wekî çi lîthyumî yan jî wek tuxmên kanzayên komala êk û du belê wekî me gotî taybet lîthyum ku lîthyum hokarekê lêkerewe yê ji hemiya bihêztir e. Beramberî wî jî gelê qutabiyan. Ew tuxmên çalak yên xwedan karosalbîtiya wan zor û heza wan bo wergirtina elektronên ya zor ew bûne hokarên oksên yê bihêz. Wek tuxmên komala hevdê ku ew jî em bijinê komala halocînî ku Ev komale karosalbîtiya wê ya zor e, belê bi taybet jî tuxmê hokarê oksîjenê ji xirab hêztir jî ku ew jî meyê hey flor. Gelê qutabiyan, ayonên salib hokarê oksîjenê pêz in û hokarên lêkereweyê lawaz in, wekî ayonê florê salibî. Û her wisa ayonên moceb hokarê lêkereweyê pêz in û hokarên oksîjenê lawaz in, wekî ayonê mocebê lîthyumî. Gelê xwe tabiyan vê rejîma pirsyarekê dibêjitim şêweyekî giştî hokarên oksîjen yê bi hêz dikevine kîj cihî di xiştê xolî de. Eger em bên jî pirsyara xwe şirove bikê. Bersiva yê gelê xwe tabiyan hokarên oksîjen yê bi hêz dikevine layê rastê yê xiştê xolî. Ji bilî gazên nayab ku ew jî komela heştê ye. Ev tuxme bi berztirîn arezûya karosalibîtiyê anku elektroniyê dihêne niyasîn. Ji ber hindê ev tuxme bi sanahî elektronan werdigirin û dibine hokarên oksênê yên bi hêz. Gelê xwe tabiyan heger em bên vêrê çend nimûneke weribigirîn ser hokarên oksênê hokarên lêkirdina we. Me li vêrê pirsyareke dibêjîtin eger kanzayek ji kanzayekî dîtir çalaktir bît dibêjinê çi? Hokarê oksênê pesendtir yan jî hokarê lêkerewê pesendtir yan jî karlêka oksan û lêkirdin pesendtir derdihêxît yan jî neguncanê derdihêxît karlêkan de. Gelê xwe tabiyan. Çalakiya kanzayan ne ya nekanzan. Kanza wekî me berî nûke gotî kanzayên çalak hokarêt lêkereweyêt pês in. Anku demê kanzayek ji kanzayekî dîtir çalaktir bît anku dibîte hokarekî lêkereweyê pêstir anku li virê bersiva me dibîte hokarê lêkerewe yê pesendtir. Ev e sebaret vê pirsyarê. Heger em bên pirsyareka dîtir jî werbigirîn gelê qutabiyan. Bişte me heger hokarê lêkirdineweya MG'ê petir bî şiya nîkelê. Aya kî şevan karlêkan dê rî det? Sekenê gelê qutabiyan. Hokarê lêkirdinewa MG'ê petir bît anko MG hokarekî lêkereweyê pihêztir bî şiyê nîkelî anko ramana wê ew e pêdiviya bo MG'ê oksan rî bidet. Û pêdiviya bo nîkilî lêkirdin rîbdet û her du jî kanza ne. Disekîne aya kîş van hawkêşa dê derbirînê ji vî corê karlêkê ketin. Heger em ê sekinê gelê qutabiyan ya ey çi dibêjî dibêjîtin MG komkirinî NI muceb du aya deve rîbdet yan ne disekinê gelê qutabiyan. MG heger du elektrona bexşît bo nîkilî vêrê MG dibîte Muceb du û nîkel jî dibîte tuxmê serbest. Anku ev e verê bersiva me diya diriz bî. Çikî êm jî dişê bîte muceb du, dişê du elektrona bexşît û nîkel jî dişê du elektrona werbigirît. Anku bersiva me di li verê kîşa diriz bît ya ey diya diriz bît. Belê boçî B û C û D ne diriz in gelê xutabiyan. Verê êm cî heker du elektrona bexşît êm cî bi xwe muceb du ne çi dibîte muceb sê û muceb çar. Anku li verê ev e Çê nabîtin. Yan ji ya dîtir ji heman şêwe gelê qutabiyan me gotî MG hokarekî lêkera yê hêztir e anku pêdiviya oksandin bo rî bide. Verê jî gelê qutabiyan heger MG muceb du du elektrona bidete nîkilî, verê MG dibîte muceb çar û nîkil pêdiviya bîte salib du ku eve jî çê nabîtin anku eve jî bersive jî ya xelet e û ya dî jî gelê qutabiyan MG heker du elektrona bexşî tuxmê serbest e dibîte muceb du bes heker nîkel du elektrona werbigirî dibîte oyonekî salib û me kanza oyonên salib nînin anku ya dî jî ya xelet e bersiva me dibîte ya ey ya dirist bîte. Ev e sebaret nimûnên hokarê lêkerewe û hokarê oksênê. Gelê qutabiyan, vir jî me babetê negoncanî hey. Negoncan jî çi ye? Bijîtin ew kiryare ye ku madeyekî diyarkirî tê de wek kareyekê oksên û wek kareyekê lêkerewe kar dike. Ango oksandin û lêkirdin bo êk toxum tê rîdetin. Bo nimûne gelê qutabiyan, demê peroksîdê hîdrojenî lêk helwaşî dibîte of û oksîcîn. Me di pişka êkê de gotibû di peroksîda de jimara oksana, oksîjenî, çende gelê qutabiyan salib êk e. Bes demê lêk helweşî dibîte av û oksîjîn. Di avê de jimara oksana oksîjenî salib du e. Wextê tuxmê serbest jî çend e? Sifir e. Heger em bên sekeyînê gelê qutabiyan her du guhorîn bo êk tuxum ya rîdayî. Anku oksîcîn carekê salib êk bo salib du anku çiya ser rê day lê kirdin û carekê jî salib êk bo sifir ya zêde bûy anku çiya ser rê day oksan. Anku li virê gelê qutabiyan oksîcîn virê wext demê oksandin ser rê day yê bûye hokarê lê kerewe û demê lê kirdin ser rê day yê bûye hokarê. Oksênê. Li vî barî de em dibêjinê ne guncan. Anku ne guncan her karlêkê di oksan û lêkirdinê ne, belê oksan û lêkirdin her duk bo êk tuxum rî den em bijine vê kiryarê ne guncan. Gelê xwe tabî eger em bên virê çend nimûneka şikar bikin ser ne guncanê. Virê me du nimûneyê tên. Êkî ji van nimûna çi dibêjit gelê xwe tabî em bêjin kîj karlêkên li xwarê ne guncanê pêşan didet ku ev nimûne li pirsyarên wî zarî Hatibû. Divê em bên jimaret oksanê di her tuxmekî di her hawkêşekî de destnîşan bikin. Damşên diyar bikin aya di kîşkê de neguncan rî daye û kîşkê bi tenê oksano lêkerdin. Çekî neguncan jî gelê qutabiyan her oksano lêkirdin e belê ev oksano lêkirdin e her du bi êk tuxum rî diden. Dê em ên sehkeyînê jimaret oksanê di hemî tuxuman destnîşan keyn. Nimûnayekî gelê qutabiyan. Oksîcîn vêrê salib du e. Du lêkdanî salib du, salib çar. Pa pêdiviya naytrocîn Muceb çar bît. Eger em bisekîne berhemî jî oksîcîn vêrê salib du e. Çar lêkdanî salib du, salib heşt. Pavêt naytrocîn çend bît da bîte muceb heşt. Vêtin muceb çar bît. Anku etiya ey da gelê qutabiyan karlêkê di oksano lêkirdinê rî nedaye. Anku ev e oksano lêkirdine we nîne. Heke oksano lêkirdine we nebît ramana wê ew e bersiv ew ya xelet e. Em dîn sekîne bersiva bî. N2O3 demê bûye NO2 komkirinî NO. Oksîcîn salib du e gelê qutabiyan. Sê lêkdanî salib du dîbite salib şeş. Bavêt naytrocîn çend bît? Muceb şeş bît. Û me çend naytrocînê teyîn? Du. Du lêkdanî çendê dîbite muceb şeş? Du lêkdanî muceb sê. Em dê sekîne berhemî gelê qutabiyan. Oksîcîn salib du e. Du lêkdanî salib du, salib çar. Bavêt naytrocîn çend bît û digel vê komkê bîte sifir? Vêt muceb çar bît. Berhemê dîtir NO ev hemî pêk ve jî awê te vêt bîte sifir. Oksîcîn salib du pa vêt naytrocîn çend bît? Muceb du bît. Heger em bên sekenî gelê qutabiyan. Vêrê naytrocîn di karlêkerî de muceb sê ye. Carek ya bûye muceb çar. Û carekê jî ji muceb sêya bûye çend? Muceb du. Anku oksan û lêkirdin her duk yê di bo naytrojînê rê de ramana wê ew e, bersiva B ya dirist e. Ev e sebaret vê pirsyarê. Ev pirsyara dîtir jî gelê qutabên ku li ezmûnê twîzarî hatibû, got bi barên oksanên ew toxmê neguncav serdehatî di karlêka xarê de me destnîşan bike. Karlêkek ya duhem e. Toxmekî di vê karlêkê de gelê qutabiyan neguncan ev serdehatî ya gotibûn barê twît oksanê kîşkê ji vanan e. Eger destpêkê divê em zanin ka kî toxm e û di jimarê tokistanê tu destnîşan kîn demşên bersiva xwe bi hilbijêrîn. CL tolverê toxmê serbest e. Avê jî da gelê qutabiyan oksîjîn salib du e haydrojîn muceb êk e. Dê sekêne berhemî. Berhemî da HCl haydrojîn muceb êk e, klor salib êk e. Berhemê dîtir. Haydrojîn muceb êk e, oksîjîn salib du e pavit klor çemî digel va kumkê bîta sifir vêt ew jî muceb êk bît. Heger em bên sekenê gelê qutabiyan klorî carekê bûye sifirê bo salib êk anku lêkirdina rîday û carekê jî sifirê bûye muceb êk oksandin ya rîday. Anku ew tuxmê neguncan ser rîday jimarê tê oksanê di carekê sifirê bûye salib êk û carekê sifirê bûye muceb êk. Em dî sekenê kîj bersiv e? Ew jî bersiva B ye. Ev e dibite bersiva dirist bo vê karlêka neguncanê. Gelê qutabî heger em bên vêrê jî du nimûnê dîtir jî ser neguncanê şikar bikê. Ev pirsyare jî li ezmanê twîzarî hatibûn ya yekê dibîşte me ev karlêke du êş tu û tu lêk helweşî dibîte du êş tu komkirinî û tu. Dibîte oksano lêkirdin an neguncan an lêk helweşan an ku hemî dirist in. Em di çav bersiva xwe zanîn gelê qutabiyan divê em jimarê oksana berawird bikin yê di karlêkera digel berhema. Peroksîda de oksîjîn salib êk e, haydrojîn muceb êk e. Berhema ji de haydrojîn muceb êk e, oksîjîn di avê de dibîte salib du û oksîjîn vêrê tuxumê serbest e dibîte sifir. Anku her du kirdar yê di bo oksîjînê rê dayîn. Oksan jî û lêkirdin. Anku tu şê bêjî ev karlîke dibîte oksan û lêkirdin û heman dem de jî tu şê bêjî dibîte çi? Negoncan. Çimkî her du kirdar bo oksîjînî yê di rê dayîn. Û di heman dem de jî eger em sekênê awêtekê lêkelweşiyayî bo awêtekê dî û tuxmekê dîtir. Anku her dibîte çi dî jî gelê qutabiyan dibîte lêkelweşan. Anku bersiva dirist em dê bêjîn hemî id dirist in. Oksan û lêkirdine we jî ke Neguncan e û lêk helweşan e. Nimûna dîtir, her nêzîkî wê gelê qutabiyan. Bicin ev kar lêke êş to SO three bîte êş to komkirinî SO two. E dibîte çi? Oksan û lêkirdin, neguncan, lêk helweşan yan jî hemî dirist in. Gelê qutabiyan vi tembên jimarê oksana berawird bikeyn. Haydrocîn muceb êk e. Oksîcîn salib du e. Du lêkdanî muceb êk, muceb du. Sê lêkdanî salib du, salib şeş. Aya vê di gogird çemî de digel va komkê vê dibîte sifir. Vê di gogird muceb çar bîtin. Em dên berwird gel berhemî. Avê de hemî gava haydrocîn muceb êk e, oksîcîn salib du e. SO2 jî gelê qutabiyan e va awê te hemî pêk ve vê dibîte sifir. Du lêkdanî salib du dibîte salib çar. Pa vê di gogird çend bît? Muceb çar bît. Heker em bên jimarê oksanê to berawird bikin gelê qutabiyan. Haydrocîn karlêkerî muceb êk e li berhemî jî muceb êk e. Gogird karlêkerî muceb çar e li berhemî jî muceb çar e. Oksîcîn karlêkerî salib du e li berhemî jî da salib du e. Anku oksan û lêkirdinewe rî nedaye. Anku bersiva ey ne ya dirist e. Heger oksan û lêkirdinewe nebîtin, romanê ew e neguncan jî nîne. Çikî neguncan jî her oksan û lêkirdinewe ye. Anku li vêrê ne e ya dirist e ne bî ya dirist e. Û em neçin bêjin hemî dirist in ji çikî e û bî her du xelet in. Tenê li vêrê awêtekê lêk helweşiyoy bo du awêtê biçîktir. Anku bi tenê bersiva me li vêrê dibîte çi? Dibîte lêk helweşan. Ev e jî sebaret vê corê Pirsyarê û gelê qutabiyan virî jî em hatîne dîmayeke wana xwe ya evro heta waneke dîtir jî Xwedê gel hewe bîtin.